Concretamente neste momento vimos sin máis a comentar pouca cousa e a apertar un pouco, porque primeiramente xa imos a recibir os primeiros protagonistas, Compañía Folclórica Pan e Auga. festivais de folclore. Aquí estamos xa preparados para brindarvos primeiramente as probas de fuego dunha danza que sobre do imaginario urbano e base relatos de soldados excombatientes da Guerra do Chaco entre Bolivia e Paraguai. Contan eles, contan historias de idos e de encontros entre comunidades en loita de predominio, e ao remate da danza, pois parece que así como se van achegando e van xa acercándose esas diferencias. Os temos preparados o corpo musical, encantados unha vez máis de recibiros aquí, señores e señoras, damas e cabaleiros, Bolivia, Ballet Folclórico de La Paz, Bajo Paz, gracias. Folclore, obviamente, neste día de hoxe, simultaneamente, como ben anunciaba en Manzaneda, teñen a oportunidade de estar disfrutando de Taiwán, disfrutando de Chile, disfrutando de Rusia, pero nos quedamos con Serbia, Serbia, Simionov. Forte aplauso para eles e a disfrutarlo, gracias. Decíamos que ao longo do día tiveron o seu momento de recibimento especial no Teatro Principal de Ourense, e aí estaba precisamente tamén Castro Floso, a Escola de Danzas, ofrecendo as nosas raíces, Raigame. Eles agora nos ofrecen as súas. Imos con Jalisco e imos precisamente Compañía Folclórica Paniagua, México. A disfrutarlo, gracias. seguinte intervención deste sindicato. Os capataces distintos encargados de supervisar os escravos negros e que é unha danza tradicionalmente da cidade de La Paz. Esas danzas quechuas que son do departamento de Potosí. Esta obra se representan rituais e danzas de Potosí nas festas de la Cruz. En ela poderemos apreciar a marcha da tropa de varóns realizando figuras serpenteantes, recreando os camiños que percorrerán ata o centro ceremonial do que común o encontro, e as mulleres tentando amosar a asociación do ritual coa fertilidade. Aquí os temos, encantados. Forte aplauso novamente bajo Paz, Ballet Sinfónico de la Paz. A disfrutar, Bolivia. co vosiño ton de Serpia, despedimos as xornadas de folclore no Concello de Maceda. Sexan felices, disfruten das súas festas, desa festa medieval das festas das Neves. Ata o ano que vén. Boa noite, gracias.